Nang nunga che che, nang gol lang che che bo ve. Mana ni kan sesi banga chu. Ini ni som bi lo bia. Ko ho se te ta hi na. Ai ma ta ka pon. Bai, bai de ho su ni le. Adan ko. Acha te ni marriage dik. Na, skal marriage. Gari ang lop ding. Pangkit le, sapang te school kai, kimu tu ne hi na. Suti yang, space suti yang kit. Amani suti yang hi jo. Hello, amani yang tu class 3 siman nai jo. Aso, suno se bol na kai ni amani yang hi na. Tu na hung kit nai ni ya. Oh, pasal ko. Chulai mi na pa ka chate ni yo. Ka lungkham vala kan mo da lai ta. Ka chate ni yo. Kan chula pu khona chin ei nga la ke nang ina ti lai thei bo. Kei kan. Nang ina ka rin jene na pa mi na. Enge, enge, ka ong ke kin kin. Ako ni, process of the boy, the program is like, as, ka rin sim to bi ai ke le te kin. Cha, cha, cha. Nung langa. Cha, cha, kai kap ta. Photo jong kan kap man di cha, ngai han ta. Nang in cha no ha. Tua chu. Ta hi achom be special ka don lai ta hi. Achan chi khamna thei lou ei vang a. Achan ei vang khamna thei lou te. Germany on the unit that succumbed to Costa Rica. Unbeaten group leader Spain. Live ball an tong. Nan ni. Bang ve tau le. Bang ve tau le. Bang ve tau le. As, nei kam hio. Sa to si ta te. Ai ni na. Iti ding a pun na chai ma. Hawin a, hawin a. Ko ni nang la sam chun na mana la nang tu kun mo ni nang mu o. Kei sa pa na nei te. Mi me na chun la kha, ni ho pi o. Be tong o, phone ka dei kap te. Ko la um hi. Nang la ne ba um lo. Ata, bo ta ta wa, second marriage bo da mi ja, ka bisa ka ka man din ma sa. Atula. Le, kiroya le in sa. Kei ha ka bo, kang kisim hi. Aso pha le le kisim hi he ni. Ni jing ka hon chu na ka, ka sa kun le. Kei ding le ka, ka yil kei le. Sopi insung mite ngailu chang a kou khom in, hichea kipana an kou kisokhom dinga Pathen nangman phatthei neiboh peh in natia nakoma kahung lhan kit ahi e. Hi kaneh kadon ding ho jouse hi Pathen nangman neisuhtheng peh uva, aneh jousen tahsa oivatna, damtheina, kalungmonna, lungmonna tanna lou theina dingin nangin phatthei neiboh peh in tia na Pathen mina kahung lhan kit ahi. Insung mite dinga jong Pakai nangman hamphatna, vangphatna nangin chansah uva, hichea pat a Pakai toh tham te ho, bol ding lom te ho, Pathen a bol ding ho jouse a jong nangin neilomkai kit uva, nanga pat a lolhinna pachan neichan uva, kipana, kilungset kingailutna Pathen nangma punbesa phatthei neiboh peh dingin, hi an kou hi Pathen nangma dinga loupi phondohna, chate dinga kahamnau, kavangphatnau, kachannau an kou hi theina dingin, nangin neimalsom beh dingin, nakhut thenglima kalhan ahi. Loupina te, choi-atna te tonsot nanga hi jeng in lang, malsomna kipana chu keiho hi jing dingin ka Pathen u khat cheh Nazareth Jesu naminin kathum ahi. Chalo ta cha. Lang ve ta. Nana va man chat. Kan kap chai kit ta chu. Na pat nal pen um lou dan hi na. Phat tah in sim taute. Amasan, tuni tarik December, tuni nikho loupi tah, Pathen in eimusah phat tuna. Hilai a chate naote ho. Pakai phattheina le Jesu Christa mina kichenna ding, kichen thei ding tia. Phar ho. Imu theina chung uva. Gamsunga Session Pastor ahin. Chule, jet le bei a, nu le pa, gol le pai, khosah upa. Unau koma jouse, Pathen lungsetna in chun tuna laiya, isukhom thei jal masan, tabanga phat pha, phat pha. Upa Pathen thangvahna hi. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa min salam kati uve. Phat khatna dinga, phat jo, phat program sim ba ma nei kati. Pandal pe la keima kaitan, phat khatna la, Vo Pathen chungnung pen ti chu, nahouvin lang, kipatna taona, kipatna taona, Nu Tinneilhing Siao, aman kipatna ta, ani ti ka bai hin. Chule, lemna thusei, Upa Ngamsei, ave pau jeng e. Ama jeng hin, hiche va hin, aka hin, bol hin lo thar men, chu kam kon sei pang khat ten. Hiche lemna thusei le, insung mite phat kikah hi, houlimna phat kilha ding ahi. Hiche va hin, Siao Haosapi, Jojam, ama phat khat in tin langa, thang langa kona, kela kona hung, Mamang, ama jong phat khat in tin, ahi chu, tin le bia khat ni kong chun, phat hi hok tin tin ngai kasa in, chule, abana si jou tin le, jou tin ta chule, insung mite phat hung tin, phat hung lang kit nalai ding ahin na, phat hung a chu koi ka bang poimo, houlimna nom a ja houlim thei in, hiche ho jouse kichai jou tin hin, kin thempupa ma phat hung kila ding ahin tin, tun, kipatna dinga la imu la le Pakai min vang chan sin sa. Hallelujah. Jingchung le hatchungnung ka Pakai, ka Pathen, ka Pathen na changin. Ahitia kana geldoh lou le kana muphah lou, tuni nikho Vailou khomuna, ka Pakai, haosate nangman phatthei naboh jal in, tuni tah jong hi ka dong kin loupi tah ahin bol thei ho hi, ka kipapi in nangma jong lungthei ding ka tahsan in, keiho jouse jal in, amasapen in nangma thangvahna kahin pe in ahi, ka Pakai ka Pathen, tunia ka kin bolte ho hi, nangma loupi sahna hi henlang, adeh deh a jong, ka tute ni ho, ajite ni toh, second kichenna ahin nei diu toh kilhon a. Chule gari jong anei bou ho toh, nangma anga maicham sem in ahom loupi tah. Hitabang kin ho hi, kahin man diu ahi jeh chun. Tunia kakimanchah ding tin chang u hi, nangma Lhagao in leilam kajot uva, chule hiche a kin thempu a hung pang ding, nalhachapu jong nang hin mangcha a, hung kihom mipi ho jouse jong, lunglut le kipah a hung kihom kahi u ahi, ka Pakai. Aphat u hi apat a pansa achai chan geiya, nalungsetna nangma vaihoppi na, neihonpi ding nakhut thenga ka pang jouse u kahin lhan u ahi. Pakai hatchungnung ka Pathen, naphatna ho hi sim jou lou ahin, keiman kangaito a kahi le Hepa, hitabang thil loupi ho jong hi mi jousen abol jou lou ahin, hiche haosate, papa u hiding Pathen naboh jal a hitabang ho, pachat tah a abol thei ho jouse jal in jong in, amani jeh in jong nang kathangvah ahi. O Pakai Pathen, ka program kachai theina ding uvin nangma eilamkai uva, hung pang ding nakhut thenga thil jouse hin mama, nangma phatna ho, namin thangvahna hin pia, hia jouse a hi thisan thenga eilhep doh a ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuna taona iman piu. Tangman le Pathen in tamtah tah thei boh hen lang. Tuna vana chang kit uvin tin, Laphung phat ding ahin, laphung phat na chun, nu tin nei ding sia ama, masapen in, masa dingin, te. Masa hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni chate ho second marriage chenna kin a, keiho, keini kahi in, haosapi le haosapu hin, min pha ho hi kakipah uvin, hiche na chung chona in neite ho a konin jong, them hih jong leng Pathen vahchoila, sahna phat eipeh kit in neite chunga kipa thu kahin phong kit in, Pathen vahchoina ding phat hahsa gimgenthei ho eipui galkai tin san. program hi ei hon ta a, sim dei, sim lo hi chang le, kham kham a, chalhahna nei u hin bol thei u tampi um e ti. Ti jong tampi um e ti, ti jong tampi um e ti ahi. Ti jeh chu, dang le dang program kibol doh ahi jeh chu, ahin lou na la ka la la ye ding ahi. Kimsa ahi pa in, ngai thim thim u tin tun, itna thusei, itin ahin, itna thusei a hin, pa Namsei, hung pe lama ahin chule, amin lim te, insung mite dinga jong, ane pa, tun ama tun pa. Damna phat pa eipe uva Pakai Jesu Christa chu loupina chang tahen lang. Kipa um mama jeng in tuni nikho hi, kimkhat dinga lunggel nikho hin tin, kikhat dinga kipa nikho hin ahi. Ahin eiho insung mite a dinga jong kipa nikho hin, Pakai Jesu Christa chu loupina chang tahen. Chule sang lhanga hung kalson, pate ho, le paite ho, le pute ho, le ve. Tuni nikho a hiche kin le program a lhahpi ho, bonchauvin, nachung uva kakipana kahin phong e. Ni tamtah Pathen in thilpha tahen lang hihen. Chule section pastor pa jong damsel in ahung lhung in, hiche program te chalha thei ding le tong thei dinga Pathen in damna phat pa anusa a, eiho kin program a hung lhah thei jal, ama chunga jong kipa thu kaphong in, Pathen in tamtah Pathen in thilpha tahen. Kasei thei lou kihi in, kasei thei lou in, kasei thei lou in, neh thei pi vel lang. Chule hiche insunga hin mi nolpi pa, ka u teni jong, amani jong, lungthimna jal in, chate ngailutna jal in, chutobang kin loupi te ho hi ahin go son ahi. Amani chunga jong kipa thu kasei in, amani tahen lang. Chate naote hon jong, nu le pa te ho ngailutna hi het chun tu ba chate koma jong kahin sei e. Chukit le, Pathen in phatthei iboh nau, Abraham phatthei abohna chu, nachunga nelhia, Asia pa hin, noiya nelhia pa hin tia chilhahna Pathen hi, chate hon hiche geldoh puma hi hinkho iman thei ahi. Abraham phatthei abohna pa hi igel chu tulai mi khantou mano thilbol ho hi geldoh louva Pathen phatthei bohna joh hi geldoh te hi, agel a chate te, hetna kasei tin, chukit le, Khengloi a pate ho ahin, ute ho ahin, amaho hin lhah uvin, Siao langa ho jong, u le paite ho ahin, lhah uvin, kakipa mama uvin, nachung uva kipa thu kasei e. Sei dinga kilom, sei ding le ama hin kate thim u tuvin, sei kilom le kingaidam u tuvin, isei kha ho, Pathen in eiho jouse a Pathen in tauhen, kei phat chu chu hen lang, kon le teu Pathen in taute. Kong ta insung mi pa, insung mite le pa kona, pa ko kona, welcome. Mi le, pa, la, ija lama pa, pa, ko se uvin, pa, Pathen tong pa, ko an lang. Tahi, insung mite pa, ko na hi. Insung mite pa, ko sa nin, Sao langa kona, haosapi le haosapu a konin, amani chu phat ti lou ahin. Amani kah chun, ipi jong le, haosapi, Sao haosapi, Lojam, amani phat chomkhat cha jong le, aman phat, in la, phat se tu na ma, phat, phat, phat. Pathen in damna eipeh uvin tuni nikho hi, kasei ma ni chin kati la ahi tin, Pathen in tuni nikho a hitobang phat pha eipeh uva. Mi tamtah in tuni nikho hin hitobang hi mu nom a, mu thei lou tampi vang eiho Pathen in eilungset uvin, boina hahsatna tampi ho toh eichom khen uvin tuni Jingkah tuni kin ho hi. Chomkhat kiti le. Kei hin tuni kin ho hi, kei hin kana het nalai hi in. Jingkah hi kakitho hon, kakitho tho hon ahin, keiho secretary pau chu ka upa dingin phone in bol kanin. Chule ka upa u toh hin conference a kakihou. Jong tuni le kin a le ho hon. Kei chu tuni hi, Khingjang a khu upa u Lun te hon, kin anei u hi cha hi. Keini chu upa u Lun kahisah kit a, kei chu upa u Lun hoa kakihoupi kit le, ahilou phat le hin cha hi, Pu Seiman ka in nangman kihoupi ne kati na an sin, ahivang chu, chulanga kin kinei a ban le ka kho vai tuni hi kin a um in, jani langa nute ho, gampi langa akalson lou a chu tuni hi, chadon khom ho kihou khom ding ti chu asei in, ahivanga, kagel kit un le, alangkhat a sei dinga chu, ilhang ahilou le insung mi ti dinga haosa khat jong hinalai, ahilou le isopi jong hinalai. Hitabang min, in min pha ahile, eimacha hi jong le, ichi thei kati, abang le kakigot hon, bang le kakigot hon lou vanga, Pu Seiman china ti ati pha chu, ka upa din ten kahung kihou. Matah a kalhun u tai na keiho chu. No, Khengjoi la sopi ho, idol la, nung ba wa keini hi, keiho chu. Jingkah matah a kalhun u. Kalhun u la mi jong na um lai in, ahijong le, athum kasei in, Pathen in eilungset uvin. Laiya haosa teni ka u hin ahin, ka u pau hin, nangni jong Pathen phattheibohna chan man in tuni nikho a, chate, chinei thei a, hitabang kin loupi tah nabol thei hon hi, Pathen phattheibohna chan man in ti hi kasei nom in, ajeh chu mi tampin hitabang kin kabol nom a, cha le nao jong chinei thei a umlou jong mi tampi um in, ahivanga Pathen in eilungset uvin eiho. Kin thupi tah, Holy Marriage chan kibol hi jong, second marriage jong thakhat khat ahi e na. Hijeh a chu Pathen a ikilhan toh le, thakhat khat ahi jeh chun tuni hon keinin, imacha kanei hon poi, hijongle, bel neo khat kahin choi hon in, chuchu, kahin choi o. Chuchu keinin kahin pe hon in, hichea chu nanghon, ipi ahithei dan dan a, nei khat ding u, keinin, kanei kham kham a chu kahin choi kipah tah in eisanpeh u ahi ti chu kahin sei in tin, kasei khel um le Pathen in eingaidam in, keima phat chu kahin pe. Hung ding lou, salam ke ti mo. Hung o, na, lim kikap diu ahi. Kisei a pang jong le kan na ti le. Tuni nikho hi, pasal pa houlim ti in na, kei joh kahung kit le, kei joh kahung houlim jong le, na het them diu ahi. Adam kipa thu seivin, ama kin tong tah Pathen bang. Pa Pathen khat ka jap jap u tin, tun, Jolam le, Tharong ho, lolin, Kenlai, Hosti, ama jang. Tamil le nu le chi pa dinga, akinopna, ahung, ai ta ni nama, kin kin chule, pa ka ma, pa ka, kin kin, tun, hi tam kha, Sukcham ti chu, pachal phat, pachal pa phat, hi lo phat pha in, hiche dinga chun, lasa dingin, Vanneihlhing Anjali ama chu, lasa dingin Pakai sun ko te. Chujou teng le pachal pan, in, chujou teng le chun insung miten, maicham maphat, insung mite phat ahin tin. Chujou teng chule pachal pan kin ho, tuni kin loupi te ho jouse chen ka la ding ahi. boh hen lang. Tun, insung mite phat le maicham. Insung mite kona bibang phat tin. Phat te. Kipa umin tuni sun phatna, Pathen in damna le chihna eipeh cheh uva tuni ingailu a hung kikhom ho jouse, alen apat aneo chan geiyin nabonchau chunga kipa thu seiyin, nangho jal in Pathen thangvah in nabonchauvin salam kahin pe uvin ahi. Tuni keiho program hi khosung miten jong eilungdon peh uvin tin, houbung miten lungdon in tin, sah le lhanga u le nao, nu le pa, pi le pu, minphah dinga kilom ho jong kaminphah jou pouvin. Ajeh chu kin hi neocha khat dinga kana kigon u kiti mai le, gon ding ham, gon lou ding ham ti ho, keiho insung mite ho hi lungdong kahiuvin. Tuni nikho a man ding hi adan tah chu hile, Lilin, chuti ana kithumna date 18 ni a hi man ding dol tah ahin. Ahinlah neilou ngahlou lhasam akihi jeh in, Sweden maicham gari jong chu, bulphuh hemlhah in aumin, in dalhah in, hitin chun songkul a tanga um ahin, ahile chua chun Pathen henga, Pathen angsunga, maicham chunga thumna le taona akinei jingin ahile Pathen in season phat hung chan in dam le mitkei in puidoh theina phat kamu ho hi kipa thu kasei nom uvin, season na Pathen anga kikatdoh ding toh deisahna tagoma chu date 18 chu gagadoh ding katiu le vai gei ti jeh ahi, vai mate a kahin kibol uva. Keiho insung tah jong hi kino tah kahin bol u le, kahung kisucheh chu jeng uvin. Tuni nikho a kibol a kitong ding ho jouse hi, local chairman pa jong hi atahsa damlou toh ahile, keiho in imacha phat ma a hetthemsahna kanei lou jeh uvin, program toldan ho hi akinoh lai tamtah hung um jongle, keiho insung mite jal in eingaithem uvin tin jong kahin seidoh nom in, tuni maicham kahin luilo nom tah u chu, gari chungchang a ajeh chu neokhat kahin tahlang tan. Tukum June lha in chun chate ho hi gelpha louvin, sana khang man lutah dalhah in minu mipa tia kikouna ding phat ahin man uvin ahile. Alangkhat na kipa umin alangkhat na jong chun, lunghel jong umin alangkhat na jong chun, ajat jat hi ilunggel alhungin, ginchat lou helin, Pathen anga dinga insung kilhan jinga ahung soh thil ho hi Pathen mapuina hitante tia hi, ilungdan ikom jongle kilungmonna kinei ahin. Mo, mi in cha pengkop, nao pengkop nei jongle, mo pengkop hi anei lou maithei. Keiho vang hin hapta khat sunga mo ni kanei u hi, tunia hi, hitobanga maicham jong chu akichenpi louvin jong kana luipi lhon nan hijongle, Lilin jong, asapte ho mu thei dinga chu hitobanga kin gonpi dinga kilom jou ana kisei hijongle, amaho jong a chun ana kicheng ta jongle asap ho het dinga hin, gon lhang nalai ahi. Date 18 a hi ama kichenna dinga insung miten chuti kathum u ahi. Hiche thu kisei jong kisei pa chu guilhunsahna dinga tunia hi maicham kahin luidoh u ahin. Hiche chun chate naote ho jong, mo teni jong anu apa angai tahtah a, a insung hin dalha in keiho insung ahin bel lhon tan hijeh chun keiho ima hilou kihi jongle ngailutna neitah in insung ngailu tah in ahung vai hung khom lhon in ahile hiche sunga hi agom soh a, gancha khatna maicham kin khatna khatvei kin khatna hi kin thumna hi kigop ding ti chu keiho in kahin gon u ahin, gari a dama akilahdoh theina toh, season a ahina toh, ahile chate ho Pathen mapuina achan thei uva, damna achan thei uva, malama damna achan theina diuva tia chu tuni maicham hung kiluidoh ahin, hijeh chun, thil akinoh ho jouse le vetna hoilou akimlel ho ding jouse hi keiho jal ahin, hijeh chun tuni hin, apu Lili mo jong hi manvei tobanga kahin kikou u ahin. Lilin in sapte ho angsunga, phatecha akivon nau, alimpi chu gakiso ding ahitah jeh a chu, ama mapanga hi anaote ni hung hampha lele kit ahin. Ahile kol sut kahin khui tan, ajat jat kahin bol tan, hiche ahi, Khonunga mu thei ding, alou kit talou ding katiu le, apu Pau hi, tute ngailutna jal a hung pang ahin, cha hin, keima ho insung jong chomcha in sei ve nani lang. Lilin jong chuti amuna apat na hi, sepai apat na hi, chuti amuna hi, anao kha poi. Mu jong le, hapta khat, hapta ni ho ahin, anaote boarding a um toh ahile, akimuto thei pouvin. Tu chun hi insunga kikim del a, kakisuhkimna diu ahin, Nengboi te, naosen te ho, aumlou hi, aphamo lheh jengin. Insung mi phatechan kisuhkim hen tia, apu Pau hi kakou hen ahin. Nei jong kanei lou, hahsat jong kahahsat lheh ahin ti jongle, program ho hi khonunga mu thei ding tia hi kahin kigon uva tunia hi, hiche program lolhinsah dinga, u le naote ho jouse, Khemjai langa ute ho ahin, Siahao langa naote ho ahin, ute ho ahin, Pastor pa hin khosung mite ho kasugim lheh uvin, phatlat phatlat na program kajon jing le, haithei louva kakipeisah jing. Hijongle ngailutna jal in phunche louvin, pan eilahpi jing uvin kakipah uvin. Jan hi jong chu kahung na diu chu boi mama jin. Friday ni chu chapang ho Lamka boarding a um kala doh u ahin. Jan hi kahung le lam asao in, agamla in, aboi in hung na ding jing jong kanei kit tapouvin. Chuin Lamka hung ka upa in jong, ka upa in jong, agari a chu in po lung a in, driver te ho jong, kabonchauvin damsel in kahung thei uvin. Hitobanga, hichana eipui lung uva phatthei eiboh, Pathen thangvahna avel in kahin pe in, maicham luidohna chunga keiman, houlimna phat kahin neina hichan chu hihen lang, tuni maicham, gari langa te ho chu noi lama kichai tan, chate ho a te ho kimei tan tin, hilai banner lai kitah chu abong hijongle kin khat chu jingkah mi tampi na hin mu kha tin, tuni a maicham kahin luidohna kahoulimna hichan chu hinte, seikhel kingaidam ute. Tuna tute chate, amaho, Jesu mina kichen chen dinga, chola nang ta an kalson, kalson pa to, aman, tua, kin ho jouse an kilou ta, kin ho mite han lang sa langa hung kalson ho hijongle. Boncha pa, kipa soh kei uva, kin soh kei uva hin, hiti jeh chun, tun kin pu la pi ding ho, sa china pa ko ko kai su ni pa ha ho sa china ko pa pe. Amasan, hitobang phat pha imusah chu Pathen Jesu Christa chu loupina chan hen lang. Hesa banga tuni nikho a hitobang kinte ho nei theina dinga phat masa na tui hong nau. Pathen in phatthei eiboh uvin. Phat masa laiya chun amani nupa hin date 18 ati ahin. Jou a sei banga. Kei jong tulai hi kadamlou na chung le chanu milainu hospital a kha khat lam aum le imu lou toh. Ilunggel jong kisuh lou jeh in midang hin sol tange kati le amani nupan tukum hi nang tamna kichai tan. Alal the jong hung teitei ding ahi tin hung tao kit in. Mi ni chan le a tao loi loi chu ei jong. Jong le pang kit lou le. Hemo chan kha ding ham tin kalung kagel in. Damu sasa kahung le jan hi. Dao vang kanei pon. Jou veng a pat a hung lengdoh mi ni ne, gari hin bo dede le kalhung kit le. Kakeng gel long sukha kit in. Nana khong tou le, Lompi khoto a, ka gari se kit in. Chong nana, chapang ni, in semdoh peh din, Tian dingpi kalhut in, house te in mai a gari kadalham. Tian dingpi a pat a, Avenger khat a. Kahung kit le, hiao khel jep, tengki pham sang bolai a jong Shaktiman khat in eibo dede. Lam khat bou va din, amaho jong a, atin ne a, asuti kai mu pai jeng e. IPP jong le. Boina neo neo um jong le, tuni kinte ho. kipang thei hi, Pathen malsomna lau tin. Kei sese ham ati le, kahung lhut le chairman pa jong, kei tabang bang hi kit in. Kihou thei kit tapoi. Ama jong lupna pana eihou ve, ei jong lupna pana kalon. Achu chu ahin. Ama jong adamlou vangin, tabang kin na ama jong kan dala hung jao thei jin ama chunga jong kakipa in, ama jong kipa thu kasei na hi. Adih tah chu hetsahna banga, pabung dang hon second marriage atiuvin, eihon Jesu mina kisuina ati, kan bol ding hi, Holy Marriage hi lou jeh in achom lam hung hi ding ahi, ti dan nam jong gel lou thei ahin. Pastor hon jong minister hon jong dan khel a, na kitong thei lou ahin, marriage kin chu bol masang katin, hiche jou le chomcha Pathen thu a houlimna nei tin. Tunia i thim chu jong le, a u teni bol masang katin, a u teni abol pet na, anao teni witness in tin, anao teni bol pet na, a u teni witness in tin. Hichu ahi. Gom gom a chu bol jeng tin. Tuhin, nanghon nali uva noi lama hung sut lang. Khatvei chu, kipa vetsahna i bol jat khatvei ga ding u te. Ole tuni date, mipi tou te. Ole tuni nikho a Pathen in phatthei eiboh petna chunga naote ni, hitabanga chenna kin te ho nei thei a Pathen in phatthei eiboh pet jeh in, adamsung hinkho a jong Pathen mapuina chang jing hen ati hi Pakai min in masang kan phongdoh hen lang. Ole tuni date 4 December 2022, Sunday nikho a, Pakai Jesu Christa le houbung mite mopohna eipeh dungjuiyin, Brother Heminlen Haokip le Sister Dimneikim hi nupa kitoh tah le kipah tah hi dingin Pakai Jesu Christa minin kahin gong lhon e. Pathen Jesu Christa phatthei boh hen lang. Nang, Dimneikim hi keima, Heminlen Haokip hin, Pakai Jesu Christa le houbung mite hepina in kaji dingin, Pakai le houbung mite hepi in kanei tai. Nang, Brother Heminlen Haokip hi keima, Sister Dimneikim hin Pakai Jesu Christa le houbung mite hepina in kapasal dingin Pakai le houbung mite hepi in kahin nei tai. Pathen in phatthei boh hen lang. Lei le van semtu Pathen, nangma nei lungsetna le ngailutna jeh in, tuni nikho a hi kachate ni, Heminlen le Dimneikim, leiset kholjina gam a, nangma nupa kipumkhat, tahsa kipumkhat, lhagao lama kipumkhat, tahsa khat na kipumkhat na Pathen nangma twiset a pat a nang gonna, anu te aneo a pat a khanleina lama hung puitoh peh a, tuni amani insung khat semtohna dinga Pathen nagu, Pathen nangma nana peh a, tuni nikho a Pakai amani hi, o mipi masanga le houbung masanga Pakai nupa hina Pathen keima Reverend Semchundar in kahin phondoh ahi e. O Pathen chungnungpen, Lal Emmanuel, Alpha le Omega, Abraham Pathen le Isaac Pathen, Jacob Pathen, nangman amani nupa chunga jong Pathen nangman phatthei naboh uva, Chanu chapa tamtah hing theina dingin, naobu kote Pathen nangman honpeh uva. Hallelujah, chungnung pen nangman phatthei boh uva. Insung inko khat, Pakai khosung khat semdohna hin, Pakai nangman nupa pilhingsetna Pathen nangman phatthei bohna dingin Jesu namin thenga kalhan ahi. Hallelujah, chungnung pen a um Lal Emmanuel, O Pathen, agenthei ni, ahahsat ni, aboi ni laiya jong Pathen nangman napanpi uva, lungkhamna lungjinna atoh laiya jong Pathen kipana mel a Pathen nangman nakoipeh uva. Hitobanga hin Pakai, nupa kitoh tah a Pakai, tunia pat a nangman atonsot tonsot geiya hi Pathen nangman napuiyin nakhut thenglima kalhan kit ahi e. O Pathen chungnung pen nangman kilungset kingailu nangman punbeh sah uva, hitobanga toh le thamte chunga nangman lunglhaina chan uva, hitobanga mipa pilhingset, minu pilhingset, Abraham le Sarah banga Pathen nangman napui uva, makho inkhote, majon inkhote ho hi, O Pathen nangman lungdei lamtah hinkho mang uva, nupa phatah a Pakai nangman semdohna ding jong nakhut thenglima kalhan ahi. Tuni namin pan a keiman, O Reverend Semsundar keiman, O Pathen hi naote ni, chate ni, O kikop lhon hi Pathen, nangma loupina hen lang, amaho dia adam theinau le, akipanau le, alolhinnau hijing dingin, ka Pathen u khatchet Nazareth Jesu namin in kathumpi ahi. Jesu Pathen phatthei boh tahen o. Ole tuni, date 4 December 2022, Sunday nikho a, Pakai Jesu Christa le houbung mite mopohna ipeh dungjuiyin, Brother Luminthang Haokip le Sister Vaneihoi teni hi nupa kitoh tah le kipah tah hidingin, Pakai Jesu Christa minin kahin gom lhon e. Pathen Jesu Christa in phatthei boh tahen. Nang, Vaneihoi hi keima, Luminthang Haokip in, Pakai Jesu Christa le houbung mite hepinan kaji dingin, Pakai le houbung mite hepin kahin neitai. Ole nang, Brother Luminthang Haokip hi keima, Vaneihoi hin Pakai Jesu Christa le houbung mite hepin kapasal dingin, Pakai le houbung mite hepin kahin neitai. Pathen phatthei boh hen lang. Ole, Brother Luminthang le Sister Vaneihoi hi tuni houbung mipi le Christa chankhompi te ho anga nupa ahitai ti chu Pakai Jesu Christa minin kahin phongdoh ahi e. Taona mang ute. Van le leiset sempa Pathen, Abraham le Isaac le Jacob Pathen, twisih a pat a gongtu Pathen nangman, tuni kachate ni hi Pathen nangman, aneo laiya pat a anute chunga Pathen nangman phatthei naboh uva, nangman khat le nang Pathen nangman phatthei naboh uva, tuni jinei thei a Pathen nangman eina malsom peh jeh in avelin Jesu namin loupi thangvahna kahin pe uve. O Pathen chungnungpen, Lal Emmanuel, O Pakai, nangman adam lai hinkho sung hi Pathen nangman naobu kote nangin eihon peh uva, chanu chapa soh le pate Pathen nangman tamtah hin sah uva, O Pathen nangman insung pilhing khat na hung sot theina ding le, mipa lhingsetna, minu lhingsetna Pathen nangman hung sot theina ding Pathen nangman phatthei bohna nakhut thenglima kahin lhan kit ahi e. O chungnungpen a um Lal Emmanuel, O Pathen Jesu Christa, nangman adam lai hinkho sung hi kilungsetna kingaina neitah Pathen inchen semna anei a, Pakai, pu le pi te le houbung mite le insung mite kipana, achunga mite u te ho kipana chan theina dinga, Pathen nangman neimalsom peh na ding jong nakhut thenglima kalhan kit ahi e. O Pathen nangman, o hallelujah, houbung mite thununna le achunga mite thununna nun uva, o damlai hinkho sungin nangma lungdei lam tah hinkho mang uva, Pakai, nangma loupi phondohna hung pang ding theina dinga nangma phatthei bohna dingin nakhut thenglima kalhan kit ahi e. O Pathen nangman hiche teni hi chapang cha cha a Pakai nei lhon ahin, Pakai chihna themna te nangin pen lang, vaihom themna te Pathen nangman pen lang, thohhatna te Pathen nangman napeh uva, majon hinkho te ho Pakai nangma pana loupi phondohna hung pang theina dinga jong nangin neimalsom peh in nakhut thenglima kalhan ahi. Loupina te, choi-atna te, tonsot tonsot nang nanga hi jeng a, malsomna le kipana le lungmonna lhamonna damtheina keiho a jing dingin, ka Pathen u khat cheh Nazareth Jesu namin thengin kalhan ahi. Jesu Pathen phatthei boh tahen o. Okay. Mipi bonchan taokhom utin, hiche sunga keiman maicham lhanna kanei nge. Boncha taote. Lungset le ngailutna, lungset. Ka damtheinau le ka kipanau, lungset. Phat masa lai peh a pat a phatthei boh jing u Pathen nangma. Chapa hemin le namin thangvah in. Pathen nangman maicham nangman nadonbut banga, tuni jong Pathen nangman eimaicham hi nangman adamtheinau le akipa jing nau ahi jing theina dinga, eimaicham chunga hi Pathen nangman thuneina le thaneina, nangman eipehna ding le eipehna dinga Pathen nangman eisem tam jin. Tuni namin pana Pakai nakitong hen lang, namin pana chate dinga Pakai, loupi phondohna Pathen. Oh, hallelujah. Maicham phanop lam hen lang, Pathen nangman phatthei neiboh peh uva, Pathen nangin neimalsom peh uva. Tuni Pakai mipi o chu Pathen nangma o. O Pathen chungnung pen nangma. Tuni Pakai hiche insung miten luidoh hi maicham hi Pathen nachate dinga Pakai, insung khat Pakai, insung khat semna a Pakai, amaho lunggel sanga hoijo le phajo nangman napeh uva. Kathum kataonau bang tah Pathen nangman neisanpeh uva. Kipana insung, Christa nangma insung hung semtohna dinga, tunia pat a tonsot geiya dinga Pathen daitheina dinga, nangin neimalsom phatthei neiboh peh in tia nakhut thenglima kalhan ahi. Loupina choi-atna tonsot a nanga hi jeng hen lang, malsomna le kipana le lungmonna lhamonna le damtheina chu keiho a hi jing dingin, hingjing Pathen khat cheh Nazareth Jesu namin thengin kathum ahi. Jesu Pathen in phatthei boh in tahen. Pathen in phatthei boh hen. Pathen in phatthei boh. Tulai hi ahin ngaito le, anu apa teni hi mi vangpha ahin. Chapang cha ham ati le. Tuhin upa lam ahi kit tan. Upa sanga upa jo dan a um doh tan. Kei mou jong kanei nailou ahin, amani mou thum anei kit tan. Mi me chi chom chom anei pha kit tan. Mi vangpha ahin. Kei kachate ho koma kasei in, lekha sangtah sim jou lou ding le matah ji nei. Kachate numei ho jong, lekha sim lou ding ji nei lou lou lou, kati le, kapan ji nei ding ahi sol le le. Ajeh chu, na sot a um changa chu, ji nei a cha le nao nei le, tute ho be hi, tu son be hi ga mu man le ti ho jong, hi ge chang. Amani nupa hi avangphan. Hitabanga moute ho nei thei Pathen malsomna lau tin. Hiche chung chunga, phat masa laiya jong kana seisa ahin. Insunga mi upa pen Indian Army a pang kit in. Hiche jong Pathen malsomna ahin. Family koma jong kasei jin. Kikim ngailut behseh jin matah a vang hi pension la lou diu ahi. Ipi ham ka service abol teng le. Service a hi mi hettheina officer khat beh chu abeh uva hung pot ding ahi, Pakai min in kon ti ahi. Tun jong namu ding WhatsApp ngen ahi jeh in. Tulai tah jong vele chun World Cup lai tah hin jingtho koima um pon. Pathen in lungset uvin, hiau pradang hijongle Doctor Jamlal te pasa, Qatar a kache a, Messi jani kichep chu ve dinga. Ticket ka hon a muna, World Cup ve a che hon ho chu ka ngaito teng le. Chate ho hitabang ho jong um le, ti ho jong ka ngaito chang um in. Jole Hemilen jong, atan na tong in lang hepa hitabang medal khat kamu in, nangni nupa jong hung jao ding ahi kati le. Amani nupa, kipa ding, anu apa kipa ding dan chu kati. Hitabanga chun natong ding hi, pasal pha so ding hi, kan tem nom in. Thangboi jong ka, anu na sei in khatvei chu, katei, kachate, kanunggel toh kibang pon, ji nei loi loi jeng in, ei labi em e, ahung sim a, lekha them tah hung hi a, officer khat beh ji doh le ti hin. Kagel in amahon, aji lama ji doh tai ati. Kei Thangboi jong, kan sei nom pen chu, kei in kong tah kasopi mama, kanaote ho khat hi. Achate nunga golam ahi jou nunga chu, officer hung ji doh ahi. Achapa deh vang hin, alhingset ahi tan, ji nei thei mi ahi tan. Khatvei beh chu, service kabol teitei ding tin lungtupna anei in. Chate ho nunga golam ahi jou nunga. Ningkum a chun service ana mu ahi. Tu jong ji nei tai tia thase lou diu ahi. Lekha sim lama nache ding le che uvin lang. Bol ding lom chu bol diu ahi. Vele chun Abraham in kum 100 tah, kum 100 lam hita, ajinu kum 90 lam hita, nao nei thei talou. Hagar toh, sonu toh, cha nei vang in Pathen pang talou, thisan theng lou a cha nei ahi jeh in. Ishmael chu, cha theng lou ahi jeh a chun, anu toh, achapa chu agam a pat adaldoh in. Pathen in, mithengte taona, sang he ti hin kamu uvin ahi. Hijeh chun Abraham le Sarah taona chu Pathen in phatthei boh uvin. Achapa, amani thisan ngei a pat a, Pathen in achapa Isaac ape. Isaac chu, vannoi pumpi a dinga, Christian bulpi a dinga le, Bible a, aphudohna chun, thupeh jopna chun, septan masapen apa toh nikho khat na, sep atan hon ahi. Hiche chu Pathen in nit dinga, Pathen in bol dinga kilom tah ape chu. Hiche chu Pathen in amaho chunga thupeh chu anit jeh in, Abraham le Isaac le Jacob atupa sanga Pathen in phatthei boh jeh in Bible a, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen ti mun tamtah record ahi. Hallelujah, Pathen loupina chang. Hijeh chun cha le naote ho, tunin jong nakichen nau hi ja um hen ati. Nangmani ja um ding chu. Nangni nupa hi. Nangni nupa, pa na so le pa anu nei teng le. Koi kipa dem, nanu napa kipa dem. Navangphat dan chu vel ja vel nang kasei tan. Tunin napun aneng nge a tute kichen namu thei hi. Pathen malsomna loupi tah ahi. Hiche jeh a chun, nangho jong, chapang pha, tupa pha, mou pha, ti hin, tuni kichenna hi, mi jouse dinga, ja um hen ati hi, Pakai min in kasei ahi. Sei khen sei vang le Pathen min in ngai. Sei ka panai che, o cha da Jesu Pathen, Pathen bou pe ta hen. Taona mang. Lei le van semtu Pathen khat seh, Nazareth Jesu Christa. Kahung kona nau jong Pakai nangma kona ahi, kalelutna ding jong Pakai nang koma ahi. He kalenau leiset a Pathen nangma mihem chomcha. Ikhosa thanei vaihom theina dinga, khochen theina dinga Pathen nangma. Hiche gam leiset hi neisempeh uvin. Hijeh chun Pakai nangman nupa te nangin neisempeh uvin. Adam chu Pathen nangma, leinga na pat a, na lim le mel put a na min nei sem in. O ka pu, Adam a pat a Pakai, anai pen ana gu khat a lau pa, ama kithopina umpi na dingin, achenpi na dingin, numei khat nangin nei sem peh uvin. Amani a kona Pakai phungtin changtin a Pathen nangma, nei sem peh uva, vannoi leiset pumpi a Pakai, hitabanga ning li a chen theina Pathen nangman nei peh uvin ahi. Tunin a Pakai, vailou, vangkho jong Pathen nangman phatthei nei boh peh uvin. O, ka toh ka mi haosapu, haosanu Pathen nangman phatthei boh a. Chate ni Pakai, he mou teni Pathen nangma min a, ka suina. Phate ho Pathen, nangman nei peh uva. Tuni Pakai, thempu a, i mang ta hijongle. Keima chihna themna ka nei pouvin. Hena themna jong ka nei pouvin. Hijongle Pakai, phatthei boh ding chu nangma nahi. Na mite taona sangtu Pathen nangma nahi. O, ka mite no, na le sa chen thi dinga, aum lai a chun. Ka pu David nangman na kou doh uva. Maicham a sem sau. He maicham chu a pet pen a nangman donbut uva. He khosunga pat a hi sem nau jouse. Nangman tolmang peh uve tin. Na Bible a pat a ka mu uvin ahi. Hia chu Pakai nangma. Hallelujah Pathen nangma. Insunga pat a vangsetna jouse nangman tolmang peh uva. Hamphatna vangphatna kilungset kingailutna nangman peh sau uva. Tuni kichenna hi. Mi jousen ja uma. O mi jousen Pakai thangvah pi theina dinga, nangman phatthei boh le na khut theng lima ka han ahi. Hiche phat masunga, mi min a pao khen sei khen kha le na mi ngaidam peh uva. Ka hi khao ka bol ka phalai se chu le ja Pathen malsom peh na dingin. Hingjing Pathen khachen na dingin Jesu, na min thengin ka thum ahi. Jesu Pathen in phatthei boh ta hen o. Sa men ko na pha ka pe. Tin chungchang a, tin i lak chu, lampi pastor, tak tak, pon lang. Mipi ho jong i toh kham tam tin, jong le, tua tin pha he chai nai pu in, ni jong he tan ta in, la lam jong he tan, jong le, san jong ha ke na la lai si jong he, bom le se, bom, ngai le se na tin, Jesu phat khat phat ni, i man ko lai chin, ko he ko ngai tin, ko tin, ko, kan na. Ite si ho, amen, lam phat khat phat tin, Sister Kimboy, tuna, Chalaya, Sumina Kijeng, ha. Aunu, Kimboy. Ama chu, va chu va sei Pakai sung. Tujan chan gei chun imacha het jeng ka ding poi. Hiti chun tujing kal a chu kan nupa in kon in bol a. Tuni hin section pastor pa kin thempu hina dingin, na tute ho, tute ni kichenna, dan gei kichen bol ding ahin, chung le kai ho ngaidam sempi ding ahin. Nangma ding ahin, u le nao ho jouse hin, nahung tei diu ahi ti chu, hetsah ngai ahi. Ahivang chun, lai na kisu lou jeh chun, achi achai chun kana he lou. Jeh chun, koima cha jong, pan tang jong kana ti ngam pon, maicham sem ding ati lou chu kahe. Jeh dan gei kichen bol ding ho chu kana hethem lou jeh. Kana ti bol jong chu, maicham sem ding atin, adang chu akichi lou jeh kahe them poi. Ahivang hung thei chan ding tin, tin hile kati vangin kei vang kati phalou chu, koima kakou ngam poi. Hijongle la, hiti chun line, network line kisu lou jeh a chu, koima cha chu, achi lai le, sa lou jongle. Hung lhun chun kahet ngai le. Amaho hi hung ta ni kibong dan ahi le. Aphat chu 18 le 5 ding ngai le don kit o. Ahivang a chu la, iti kisei ding ham, kigel chu, ati toh chu, hi phat a chu, program dong se ho dang ti polai ahin, tuni nikho sun nga, program dong jong hi, amasa ding a nukha, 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 tampi um in, jouse hi, koi koi le, khet khet nei u hin tin, jeh chun kakipah lheh jengin, keiman jong, tunin, tute ni hin, kamou te ni hin, amaho koma, hiti chun, kipa thu sei thei in ka um in, amaho jouse chun kipa thu kahin sei, amaho jong, Pathen in phatthei boh in tin, hiti chun, sei ding a jong kamou hitai, kagel a le, kagel, kipa in, kagel le, kalung jong adong jeng. Hijongle, Pathen lungsetna jal a, tuni nikho, Hemlien le Hemlien pan, sum le pai, ahilou le neh le chah hin bol a. Amasa in, aphat masa chun, kichenna dan theng chu, ana hi thei jongle. Tuin, agel vang vang jong, chi, Pathen min jal a kiphatthei khat, ahilou le minister khat in, athen soh uva, anom dan uva le, hithei lou hi ti ani het lou va, dan gei chen ahin bol lou kagel a. Kakipapi lheh jengin, Hemlien nu le Hemlien pa jong kipa thu kahin sei nahi. Chule tunin jong, keiho, Khongjai houbung jong hi, service time khu nilhah le pung 3 ahi. Ahivang chun la, lhah lou sam jong hung lamkai khat in, kan hung doh ho jong jong, ken bu ho ngen ahin. Pung 3 a kai ding te hi, in langa hon, in langa lal lou, in langa kinai sai ngai lou. Pastor pa, Lingpi section pastor pa, Lingpi pa thusei lang kathei ngen, apao pa kaja lou. Hijeh chun, sei lhum kei jong le, kei jong le, ngai lhum kei le ngai lhum kei. Pastor pa jong, kapachan, Pathen in amangchan, Pathen in aumpi. Hiti chun, nathusei navai hon Pathen, Pathen in sei lam chu ti kahen, Pathen kathangvah in chun kipa thu kahin sei nahi. Hijeh chun, pa ni lam chu, sei ding tampi um in, hijongle, ti jouse kisei ding jongle, hitoh jong asot ta jeh jong kisei ding um tin. Aphat sa, aphat masangin, aphat masangin hitong kini, amaho chun ahet lou, ei chun ahe lou. Kan pu ho khat sang he lou. Ahivang chun la, hetsah nang le, katute ho hi, kangailu in, thilpeh neo khat khat jong kape lou hi. Ahivang chun la, jingkah, bang kai te khat pung 8 langa kihe hi jin. Bazar school jong hi pon, te kanei pon. Hijongle, apinu in, Thangboi, Chang kiti in, among teni pon pia khat khat. Ahin pe ti hin tin, pon api hin kan ko hin hin. Pon chang ti. Pon chang. Ama hi kei mo. Phat kino he jong le chomcha kakipah in, ati in, phat masapen in, chalate Pathen, tahlate Pathen, thangvahna kahin pe nahi. Tunia, he ni nahi, tuni tang nahi. Damsel a, bula koi thei a, kiu nei thei a um din Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ahi, kit jong le, moute ni, kikim le aum. Tuni nikho, keiho insunga, mou dinga tahsa le lhagao a kipan theng tah a, nang kakilou thei jal in, nang hi jal in Pathen kahin thangvah e. Kakipana jal in mou ahi, nahan in, mou te kahin kipan nom. Abeh hi Manipur a kilou e. Camera kona kalson, apa, mama, pa, mama, chule, anu, inu, ite ni uvin. Pon, na ho, an nei uvin, amaho jong Pathen in tamtah tah thei boh hen lang. Vano houbung miten jong imacha, Pathen in a kidei jou pon. Ahinla, ahile kakingaito tante. Vano houbung mite, lamkai ho jouse le, houbung mite ho jouse jong. Tuna, kigong ho le. Chule, nu le pa, insung mite ho jouse chunga, kipa thu kahin seijin. Na jal in Pathen kathangvah uve. Hichu houbung thei a kasei lou ta chu chom ta. Tai phat chom deu deu ta tin. Lam phat khat lai hi, chi lam phat jou tin le, insung mi pan, tuna kin nei. Insung mi pan phat, an lo din sunga hi, Ahula pai ma lai, pai ha thu hen lang, pa thu hen lang, ipi jong le achai nai le te. Pa le achai nai le tan, charin chun, pan ki ngan tin, chulai a lai sa pi jong in, Chongki Lamneichong, aman, la, asa, an sa sung ka si a, pa sa na a, mote ho di hin, te ho di hin, te ho di hin, te ka si la. Te pa. Te pa. La, la. Ho di te. La ya he. Ya he, te pa na chang ki na he. Te ya te pa na sei cha cha kin bang, pa he sa cha cha. Chun, IPP jong le. Le, amen. Tuni nikho hi mi tamtah in, hitobang phat a hi amu nom a, amu lou lou ding, mu thei lou ding mi tamtah um ding ahi. Ahivangin, tunin hilai a, hilai khosung, Kolkung sunga um, tute insunga hitobang kin loupi tah, kin khopi tah mang thei am jeh uvin, amasa in Jesu Pathen thangvah tahen. Hallelujah. Amen. Tunin seinom tamtah aumin, kipa thu jong seiding tampi aumin, bol ding jong tampi aumin. Tu chunga hin keiho pute langa hin tahsanna lentah chu kahin nei. Mi nam tah le tunin, hilai a hi kei ka umlou ahin, pinu, KCP um ahin, insung langa, insung mitsin jin, vangset a tam jeh chun, anu hi um thei talou. Hia chu pute ho nana hi, tute hi hung uva, hung tilpui setna lai um, ahivang khat cha hung kalsong thei talou. Kei jong hi, hitia hi lungdong le le a, kalsong lou chu kahi mai. Ahijongle, tuni in, Pute hina a bol thei, ahilou le toh thei ima kinei poi. Ahin kipa nikho ahi jeh chun kagel in. Abraham chu Pathen in, Pathen lung ato jeh chun Pathen in lunglhaina apen, phatthei aboh in, ama kona achilhah, asonapa achilhah hi, chunga nelja, noiya, chunga asih a noiya nelja pha hen tia phattheina boh bangin. Tuni in phattheina kiti hi nu le pa a kona phatthei bohna khat ahi. Pathen a kona phatthei bohna khat ahi. Pute a kona phatthei bohna hi kagel a poimo kasa. Chuin tuni in kaloinu ahin, ahilou le kanu ahin, um hen lang hile aman atoh thei, sei thei tampi anei ding ahi. Ahin ken kagel in, tuni in tute hi chen nikho ahi jeh chun amaho dinga hin Pathen a konin phattheina kithumpi le ti hi kalunggel aumin. Kei chu kati ma bangin, phattheina hihen lang, ipi hijongle, thil tamtah hi alalou thei, amsah thei Pathen ahi jeh chun, Pathen in tunin hilaiya tute, tunia kin nei, tute hiche jongle, tuni nikhoa kin hin nei, second marriage ibol, tute ho hi, amaho nikho ahi jeh chun, amaho insung, cha le nao, insung louma, ahilou le sil le chen, neh le chah ning himsel in, Pathen in insung phatthei hin boh uvin tin, khosung veng sung ahin, houbung sung ahin, houbung thulol a gamsung ahin, amaho jal a hi Pathen in phatthei ahin boh a, nelou chalou, gilkel damcha ahilou le, genthei le vai tamtah in kingapna le kingaina nei theina dingin, tunin tute ho hi Pathen in phatthei boh hen lang, chanu chapa in sao in tin, amaho dingin imalam jousea lolhinna hung hi peh tahen ti chu kahin seinom uvin tin, chuin maicham khat kahin seinom uvin. Hiche maicham hi keiman kahin man sangin tunin kin thempu in phat chu ahin lahpeh uvin tin, taona kin chu ahin lahpeh uvin ti hi keiman, keima phat achaina chu hihen lang. Chuin phat hi akinoh in, kalung ahung kin diu phat a chun, ilung kin phat le akiboi diu ding khat aum. Hijeh chun kasei ding a kigel tamtah aum ahi. Ahile tua chu dinlou ding hitam ti chu kavet le, dinlou ding chu nom kasa pon, din ding chu phat hi ahung boi diu tai. Ahijongle, phat chu um ngal le kahung din ahin, kahung din vangin chun kadinna bang le kangaito bang chun, thu kasei thei, kahin phongdoh diu tapon hijongle, alhing le gam le Pakai min in kingai mo hiti ve. Isei kah te ho hi, tute a Pathen in phatthei boh uvin tin, uncle songte ho jouse ding Pathen a kona phatthei jal hi, hita, keima phat chu hita tin, tuni minister le la piu. Pastor pa konin maicham sim phat. Keima khel a kahin pe e. Pakai nangman neilungset uvin. Pu Laban in, pute hina a, a in a pat a tute lhalona Pathen, Pathen jong ve ti hin kamu uvin. Tuni jong apupan jong, tute ho hi, damtheina le son le pai tamtah nei theina dinga, tahsa hina phatthei bohna chunga, lhagao lama jong phattheina chan theina dinga, Pakai nangma anga maicham hung jou hi. Pathen nangman, Pu Laban phatthei boh banga Pathen nangman, ama kam le lei te hung kimangcha nangma phatthei bohna kut theng nima kalan kit ahi. Hitabanga chun pute ho jong Israel te khang a jong, tute ho chunga Pathen phattheina boh kamchang alhauvin, hitabanga chun atute ho jong damna aneiyuvin, atute ho jong galjona aneiuve ti hin, Israel te khang laiya jong, Pakai, pute phattheina bohnau kamchang chu Pakai amuvin ahi. Tuni jong hitabanga hin, ipute ho, tute a dinga Pakai houlimnau henlang, thusei dohnau henlang, Tute ho dinga Pakai hitabanga hin, na kajang a tou va, maicham sempeh u hi, nangman eiguilhunsah uvin tia na khut theng ma kahin kit ahi e. Hia chu Pakai asempa jong Pakai, a insung mite jong damna pe hen lang. Ama pana jong Pakai pute a pana, tute ho jong damna nei ding, na khut theng ma kahin kit ahi. Jouse na khut dingin, ka Pathen ka chetna ding Jesu, na min theng in kahin ahi. Upa kona tute maicham semna pa. Section pastor ka an kilo e. Amani jong. Sila maicham sem kilo. Tun. Achaina dinga. Sempa. Pha ti sao mong mong tan. Kei jong ka lam mo to, chin ta e. Khat na hi, kin, khat na la sa te mo, taona hi, tuna kin kin ko la. Pi ho to na taona na te ngai hi. Chi khat na, a sim masang ko hin, tuna, tabang kin ta, i ko, min ni pa, ama, pa, o si ko. Phat, Pathen mapui ni vangin, phat teu chai thei lang an ji Pathen thangvah hen lang. Tuni, program thum te ho hi, Anja sei masa nan sei bangin ngaito banga thil hi ana um thei lou hi jin phulau kiti le ngaito louva program kikhin chom hi jeh hin u le nao lang kihetsah thei poi. Khosa kholang hi hen lang ahilou le i kou dinga lom hi jong le, ana kipa tampi um in. Akibol khel, akitong khel tampi um in, hiche ho akibol khel jouse kingaidam u te ti jong Pakai mina kahin tep nom ahin, tunin adeh in sah le lhanga hung kalson ho, khenglai lama pate, pute ho, nute, chule naote ho hihen lang, ute ho hijongle, nangho panpina le nangho kithopina vanga hi tuna hi program hi lolhing ahi ti hi, nangho ang le Pathen anga kahin phondoh a kipa thu kahin sei ahin, chule Sehao lama kona, Haosanu le Haosapa ahin, Palinte ni ahin, nangho ngailutna neitah in hung lhahpeh cheh uvin, nachung uva kipa thu kasei in, nangho nang tunin kipana jal in, kipa thilpeh hoitah tah nahin peuvin, nahin peh lou nau chunga Pathen in alet an phatthei naboh hen ti kahin sei nom ahin. Chuban le Lilin jong hi Lamka langa pat a, ngailutna neitah a, atute ho kivopna dinga hi aman jong kahin lahpeh u hin, midang hile hung lou ding ahitan, tuin kal in, kei jong kana tahsan tapon, ahivangin ama got chu tan, matah in hung tan, ama chunga jong kipa thu kasei e, ama Pathen phatthei boh hen lang, chule kin thempu section pastor pa ahin, chule local chairman pa damlou hin alai hin, dammo lheh jong chun napan lou ahi thei lou ahi tia chu, ama jong kihambol tah hung pang ahin, section pastor pa jong akin a jong tampi amin, adammo, insung mi ho jong hitia chu ahin mo la ha jing hin, ama chunga kipa thu kasei in, ama Pathen tamtah phatthei boh hen ti chu keiman achomlam tah a kahin sei nom ahin, chule lunggil phu hitiuvin nute pate ho, hilai kin a kichai le, polam a khu charon khomna inei diu hin. Hilai a pat a ipot ding u le polam a khu nungah hon, cha chu votsan in umsah uva, ilon chai chai u le, in lama jong itouna lai diu hin, huti lou a, alungkim behseh um jongle, in phatapou ati i um u le chun cha beh ilon uva, hitia le ikhen diu ahi ti hi Pakai mina kahin tepna ahiuvin. Tunin, kin thempu section pastor pa hung dingdoh hen lang, kaloinun, thilpehna khat anei nomin, ama hi chu hin pe intin, tuna dinga, iseina sung u le itohna sung uva, akibol khel, akitong khel um le, Pathen min in kingaidam u hitiuvin, ibol kha ti ho Pathen phatthei boh peh intin, muntina hung kalson jouse, Nute, pate, pite, pute, u le naote, nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, ti hi achaina kahin sei hintin, ken kasei nom hichan chu hintin, Pastor pa, kipa thilpeh hin nei uvin kati uvin, hiche chu kichai le keiho kin achaina hung hitante. Keiho kin phat chu, hichan chu hitante, kipa ume. Satsang Pastor, Pastor pi ho, anei uvin. Insung mite Pathen tamtah tah thei u an lang. Alhing lou, ama, apa, akin lou. Ama, ahi jongle, avana, ikham lam pen jongle, kiheto tu mai tau hiten. Tunai bolnau itoh sung la, bolkhel tohkhel. Seikhel lam jongle, boncha va Pakai sumna, ikingai lam lou hintin, kei jong kalam hin, ham ham a, tohsahna jal a, toh ham ham chu ahin. Chule program jong hi adol bang tah a, insung mite lang ahilou le, houbung mite jong le, program hi hai tah a, eilou tah a, banga kisem thei lou. Sem thei lou ti chu tulai ichennau lamkai le, tina loupi tobang a hi, kigel a le. Program a hi mi, thusei ding lasa ding ho, amin chom chi, achom chi chi ngai ahi a chu. Amaho kin ka dong nei kha tau hen lang ham thei ta hin le, ki gam ti tamtah agel jeh hin, ahibang tah tah sim thei pon. Hichun tuni program u hi, apet le apet na, hung kisei lou. Apet le apet na, hung kikou lou. Apet le apet na, aman taona, aman taona, aman dei dei, aman thu asei dei dei, aman la asa dei ta hi, hung kiloi lou, ham ama hi, ora hi cha lou hi. Ajeh chu kasei banga chu, arol bang tah pa hi sema, ka pon ta la ta sa re pi le. Ya, hiche, ahibang tah chu, kisei thei lou, kibol thei lou. Ya, kin le dong boina jat chom chom ja hi, en kikhohsah le jong le, boina mi khat anin, u le nao, hading a kilom ho. Kilom ho chu, hung lhah lou pi le, ichan gam boi ham ti chu gelna kinei ja pa, ha pet pet a se, ma je le ta chu kibol e. Te kingai thim thim u tin, tuna, isei sa nau, ibol toh jouse, tuna, hiche laiya tute ho, jouse le insung mite dingin Pathen in tamtah tah thei boh hen lang. Achaina in, kikhenna la ngai tah khat kilungto tan dingin sautin, phat chaina taona, kin thin upa, satsang pa tolin, phat chaina taona in man tu hante. Tun vot chan ding u ti la khat kan sau te da. Achaina jola Pathen naman eipeh jeh in, avelin Jesu namin theng loupi thangvahna kasei u ahi. Pakai phat chomcha, kikhop sunga jong, nangman eiumpi uvin, thusei lasa te ho jong, Pathen nangma loupi suhna Pathen bang in, jouse nangma phatna le nangma ngailutna le, ti ahi. O Pathen, nangma bana jong nangman, hiche sanga le hoijo phajo, Itobang chan keu kachan kit theina dinga jong, mimal cheh chunga jong Pathen a phattheibohna nakhut keng uva kasei ahi. Tuhin kikhel ding kahitai, kikhel dunga jong tahdoh ding ahin, chule, nilhah houlim khomna le, hilam Pakai, nangman ma, Upa, Upa thanom tah Pathen, nangman in Pathen dinga jong, nangin neipanpi ding nakhut keng uva kasei ahi. Bethlehem le Calvary huhhingpu Jesu Christa koma loupina te, chayatna te, um hen lang. Ama tahsan chate le, tuni hilai muna umte ho koma chu kilungsetna, kingailutna chu tua pat a tonsot, tonsot geiyin, i Pathen u khat chet Nazareth Jesu Christa minin um jing tahen. Amen.